abasivile n'abasirikare bari mu birori Wad Madani umurwa mukuru wa leta ya Igisirikare muri Sudani nyuma y'uko ingabo z'igihugu zibisubije ziwambuye umutwe wa RSF. Mu gihe imirwano ikaze hagati y'ingabo za Kongo n'inyeshyamba za M23 mu burasirazuba bw'igihugu ikomeje, igisirikare cyatangaje mu mpera z'iki cyumweru ko cyongeye gufata imijyi myinshi ikomeye y'intara za Kivu ya ruguru na Kivu y'epfo. Abadepite bashya ba Mozambique barahiye nta n'inyoni itamba mu mihanda y'umurwa mukuru Maputo. Umuyobozi w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi yari yahamagariye imyigaragambyo yamagana amajwi yavuye mu matora ataravuzweho rumwe. Ejo ku cyumweru abatuye ibirwa bya Komore bagiye gutora abadepite, aho abatavuga rumwe n'ubutegetsi bashakamo amajwi mu itora bavuga ko ritari mu mucyo. Umutoza mushya w'ikipe y'umupira w'amaguru ya Nigeria Igisirikare yagaragaye ku mugaragaro bwa mbere kuri uyu wa mbere mu kiganiro n'abanyamakuru n'ikipe ya Super Eagles ihatanira itike y'igikombe cy'isi cya 2026.